Aku hanya mengambil sembarang buku dari rak kemudian membacanya, kemudian mengembalikannya ke rak. Dan aku tidak lagi sama dengan diriku yang sebelumnya. Andre Gide. Saat kau membaca, kau akan selalu bersama dengan teman baikmu, Sydney Smith. Seperti halnya satu pohon yang bisa diubah menjadi sebuah buku, membaca juga bisa mengubah hidupmu.